Информацион рауагъдау фӕлгӕсты эфиры уадзы Плиты Георги, Вейзер хорз. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады делегаци министры сӕргълӕудӕй фӕуазӕг Хуссар Ирыстонмӕ. Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Максим Решетниковы, дыууӕ фарсы ӕрныхас кодтой бӕстӕты махастыты бонвӕткыл. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта паддзахадон телерадиокомпани Иры кусджытӕн уагдоны сырӕзты боны цытӕн. Абон сыххӕст ис 31 паддзахадон телерадиокомпани Иры сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Ацы боны цытӕн коллективӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Уый куыд банысан кодта паддзахадон телеуынынад, 31 азы дӕргъы у объективон информацийы фӕрӕз. Гаглойты Алан ма зӕгъы, зӕгъгӕ, уе рвылбонон куысты сымах ӕвдисут журналистикӕйы бӕрзонд стандарттӕ. Бузныг уын зӕгъын уе нувыд ахасты тыххӕй уе рвылбонон ахсджиаг хӕстӕм. Балхынцъ кодта йӕ хъуыды бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Бӕрӕгбон агъоммӕ та бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фӕуазӕг телеуынадмӕ лӕвӕрттимӕ. Телеуынынады студийы ӕрвылбон дӕр бирӕ рӕстӕг вӕййы бирӕ алыгъуызон алӕвӕрдты съемкӕтӕ. Абон алцыдӕр фӕивта. Студи бацӕттӕ кодтой уазджыты ӕрбацыдмӕ, коллектив та сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлдай бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равгимӕ. Ӕхсӕрдӕсӕм марты паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 31 азы. Абон коллективӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Телеуынынады директор Хъазиты Хатуна президентӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Телеуынады баконд информацион тыгъдады стыр нысаниуӕгын уыд. Уӕдӕ Ирынмӕ рацыди 31 азы ӕмӕ нӕ къухы цы бафтыд, уымӕн ӕвӕццӕгӕн вдисӕн уыдысты нӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ аргъгӕнӕг дӕр уыдон сты. Хуриты Гиви мӕрдты рухсагмӕ тафтӕй фӕдзырдта, зӕгъгӕ, алы боны куыст ӕрмӕстдӕр зыны телеуынадӕ ӕмӕ дзулфыцӕн комбинатӕ. Ӕмӕ ноджы фылдӕр бонты сӕт мӕ фӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн цӕстмӕ ныхас нӕ уыдзӕнис. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн стыр бузныг зӕгъын, стыр зын арвистон рӕстӕг ӕм ӕрхаудта, цӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууа, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, цыфӕнды фарсты фӕдыл ӕм куы баулӕфӕм, уӕддӕр алы хатт нӕ фарсмӕ вӕййы ӕмӕ уын стыр бузныг. Гаглойты Алан ӕрдзырдта ирон телеуынынадӕн бындур чи ӕрывӕрдта, уыдоныл. Уӕззау рӕстӕджыты финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ техникӕ дӕр кӕй нӕ уыд, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ацы хъӕппӕрисы хӕст ӕрцыд ӕнтыстджынӕй, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Нӕ фӕрӕзтӕй, нӕ оборудование, нӕ аппаратурӕйӕ, фӕлӕ йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнай, уым хъуыди стыр ныфс, стыр хъуыды мӕ стыр тых. Фыдӕбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр уыдта. Абоны бон куыд ӕрбахӕццӕ стӕм, уый дӕр алчидӕр хъуыды кӕны. Сал фыдбылызты, уӕдӕ хӕст, уӕдӕ тугкалд. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ, уе мкусджытӕй дӕр, се хсӕн иумӕ райстой хӕдбардзинад, иумӕ бон фыдӕбон кӕнӕм. Гаглойты Алан банысан кодта, телеуынады чи кусы, уыдоны стыр фыдӕбон дӕр. Уый, ӕвӕццӕгӕн, телекӕсӕг бирӕ хатт нӕ бамбары рӕсугъд нывтӕм кӕсгӕ. Телекӕсӕг уыны ӕрмӕстдӕр сӕ куысты кӕронбӕттӕн хатдзӕг, сфӕлдыстадон ӕмӕ техникон архайды тыххӕй та зонынц ӕрмӕстдӕр стӕмтӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Уӕ фыдӕбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фылдӕр ӕддӕмӕ нӕ зыны, уый тыххӕй мӕ экраныл сӕвӕрын байдӕутуй вӕйын рӕсугъд. Ӕмӕ джы нал сӕвын бахъуыди, нал ӕй монтаж хъуыди, нӕ камерӕйы къухтӕ бафӕлладысты, уыдӕттӕ нал зынын байдыдтой. Уӕлдай банысан кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хъайтартыл дзурӕг алӕвӕрд дзы кӕй ис, уый. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг сты ирон ӕвзаг парахат кӕнынӕн дзы цы проекттӕ ис, уыдон дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы алӕвӕрдтӕ сты раппӕлыны аккаг, банысан кодта президент. Нӕхъӕн республикӕйы цы адӕм куыд цымыдис кӕнын байдайынц ацы проекттӕм, ӕмӕ ӕвӕртӕ нӕ театры агъуысты уозын байдайӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ерын стадионы дӕр ахӕм болельщиктӕ нал вӕййын байдайӕм, кӕрӕдзийӕн куыд ӕххуыс кӕнын байдайӕм залӕй сценӕмӕ. Ӕмӕ ашы проекттӕй, ашы къахсӕфтӕй адӕмы дӕр иу кӕнут. Ӕмӕ нӕ ирондзинад, нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр йӕ сындӕггай-сындӕггай йӕ бынаты вӕрынмӕ хъавӕм иумӕ. Ӕмӕ ахӕм фарстатӕ, кӕдоныл баст сты нӕ абоны бон дӕр ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты сомбон дӕр, уыдон аразгӕ сты алыхатт дӕр иумӕ. Чи нӕ кӕм кусы мӕнӕ, чи сӕм ӕххӕссы, кӕуыл нӕ сывӕзимӕ схӕци, уымӕ гӕсгӕйӕ. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы дӕр Ирыстоны райрӕзты, Ирыс мадӕлон ӕвзагы йе мвӕзадмӕ скӕныны хъуыддаджы дӕр тынг стыр хайбавӕрд ис телеуынынады коллективӕн. Мӕ уын уый тыххӕй уӕлдай бузныг зӕгъын иууылдӕр, чидӕриддӕр ӕй рымысыди, чидӕриддӕр ныхасы руаджы дӕр, фезмӕлды, хъуыдыйы, иууылдӕр уын стыр бузныг. Райгуырӕн боны ӕмбӕлы лӕвӕрттӕ кӕнын ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр ӕнӕлӕвӕрттӕй не рбацыд. Дыууӕ ног видеокамерӕ цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты телеоператорты хайадӕн. Нӕхи фӕрӕзтӕй, нӕхи тыхтӕй фарстам сӕ фыццагдӕр уал уыд тыхсы коллективмӕ домирын. Махӕн фылдӕр нӕ куыст у ӕмӕ йӕ аппаразынӕн байда изӕры телевизортӕ куы баиу кӕнынц не мбӕстӕгтӕн вӕтчы сӕмӕ исты фены. Сӕмӕ исты фенут хӕккумӕ рагашау дӕр сисӕмӕ дом нӕ камератӕ гыццыл озӕронд сты, офӕлладысты. Мадам кӕд уал гӕнӕн и вӕдтам, хашымӕй уалдам камератӕ мадам сты иннӕмӕ дӕр список бадӕтчыстӕм. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария банысан кодта бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Уый ӕрдзырдта республикӕйы царды ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр телеуынынадӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый тыххӕй. Ӕрдзырдта куысты ӕнтыстыты, афтӕ ма проблемӕтыл дӕр. Информация, которая монотонно сообщает населению о процессах социальных, социально-политических. Но мы являемся вот таким мощным инструментом. Телевидение является самым крупным средством массовой информации Южной Осетии. Самая сложная работа, она у телевизионщиков. Я всегда говорю, если журналисты информационных агентств, печатных изданий могут найти информацию, не выходя из кабинета, то для телевидения это всегда постоянное движение. Многие из вас защищали Родину и в 90-е годы, и в 2004, и в 2008 году, когда Южная Осетия нуждалась в защите. И сегодня для защиты интересов Российской Федерации ваши коллеги уходили на СВО и отдавали там свои жизни. Это Венгу. Уӕлдай ахсджиагдӕр у республикӕйы районтӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕрддзӕф къуымтӕй информаци хӕссын, банысан кодта Хъотайты Мария. Нас могут ругать, кому-то что-то не нравится, но тем не менее, каждый раз строго во время выхода эфира население наше собирается у экранов, с интересом ждут тех событий, которые сегодня произошли. И чем дальше отдаленнее бывает район, населенный пункт от столицы, тем живее интерес мы вызываем, потому что в центре аккумулируются разные средства информации и разные порталы. А чем дальше, вот для этих людей мы работаем, наверное, с большим желанием, с большим энтузиазмом, и каждый раз говорим себе, что не имеем права лениться, не хотеть, отлынивать, и остаемся верны своей профессии. Паддзахадон телеуынынады кусы сфӕлдыстадон коллектив. Сӕ куыст ӕмӕ сӕ архайд телеэкрантыл бӕрӕгӕй зыны ӕрвылбон дӕр, банысан кодта президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Информаци куыд у бӕлвырдӕй, ахӕм информаци сын радтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕ ӕвзӕрстой уымӕ телевидение асӕвджын хам дӕр, Уырысы дӕр, мӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр асӕвджын ис иуырдӕм. Мӕ размӕ расӕвджын ис интернет, фӕлӕ нӕ сӕуы. Нӕ сӕуы уый тыххӕй, ӕмӕ телевидениемӕ иуылдӕр кӕсынц, мӕ зонынц. Телевидение цы информаци уый у раст ӕмӕ бӕлвырд. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ амондджын ут, бинонтимӕ ма ӕввахс адӕм, стыр бузныг мӕ сӕрӕнбон. Фембӕлды кӕрон ма президент ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон телеуынынады ветерантӕн. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады делегаци министр Максим Решетниковы сӕргълӕудӕй ӕрцыдис Хуссар Ирыстонмӕ кусӕгон балцы. Уыдон ӕрзылдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл ӕмӕ саргъ кодтой ныронг бакӕнгӕ куыстӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады делегаци Максим Решетниковы сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ аразынц, уыдон. Уӕрӕсейаг уазджытӕ фыццаг федтой ирӕтты уынгыл бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзтад. Ныридӕгӕн дӕр дзы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд цыппар бирӕфатерон корпусы. Это строится с отделкой вот так? Уже с отделкой. Сдается с отделкой. получается? По 45? Давай не 40, 50. Чуть подорвать, 40-45. Уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ сӕ фӕндаг акодтой ЦАРЗ-ы микрорайонмӕ. Уым инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд ног сабидон ӕмӕ цӕттӕ у сывӕллӕтты райсынмӕ, фехъусын кодта уӕрӕсейаг министрӕн хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Делегацийы уӕнгтӕн радзырдтой скъолайы агъоммӕ уагдон арӕзт цы уавӕрты цыд, уыдӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сабидон у фыццаг, кӕцы райсдзӕн йӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕтты. Сабидон арӕзт ӕрцыд 150 сывӕллонӕн. Район, как бы я уже говорил, очень густонаселенный, поэтому было принято решение правительства дошкольного учебного заведения. Очень люди ждут запуска. Вот. Когда ввод? Ввод, я думаю, будет в мае. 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 Ну, то есть да. 1 сентября? 1 сентября они спокойно могут уже. Делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой горӕты дыккӕгӕм скъолайы ног бӕстыхайы арӕзтад дӕр. Я чуть подозреваю, что у меня будет новая программа развития школы и образования детей, потому что Ну, все, надо возможности перестраивать помещений- учебный процесс, да, и Да, И все, у что вас- хочется, можно добавить и сделать, потому что возможности появилось сколько, больше. сколько детишек учатся? 860, мы сейчас две смены вон в том здании, вон они там у меня сейчас на переменке, Да, оттуда да, руками машут. Я подозреваю, что по окончании школы с детьми у нас много строителей до инженеров добавится, потому что наблюдать созидательный процесс, А, строители. причем он настолько быстро продвигается и настолько, как говорится, и в снеге, и в холод, и звезд полет нам не мешает. Делегаци ма бацыд дургуыстгӕнӕн завод Импульс-ы алайнаг дурмӕ дӕр. Технику, добывать, городобывающую технику. Ну, это техника на карьер, да? Это на карьер, карьерная техника, да. На свои покупали? Да, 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 это на свои, это на свои. На свои, да, все? Есть привлеченные. Все, что зарабатываете, все реинвестируете. Да, да. Стыр хъусдард заводмӕ ис республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдӕгӕй дӕр. Кусджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ис уникалон кӕй хонӕм, ахӕм дурты хуызтӕ. В Северной Осетии проработал с камнем долго, но такого камня на той стороне, на тех склонах нет. Сколько здесь камня. Удовольствие работать. Удовольствие. Я получаю удовольствие. Я почувствовал, да. Спасибо, спасибо. Рауадзгӕ продукцийӕн ис хорз гъӕд ӕмӕ йӕ ассортимент дӕр у алыхуызон. Там представлен широкий ассортимент натурального камня, искусственного камня, современного А есть оборудования. какая-то продукция, которую теоретически можно вот так вот вывозить, экспортировать из камня? Потому что все равно камень очень большой, тяжелый, как бы, да, там, транспортировка. То есть должно быть что-то дорогое, чтобы окупать все эти затраты. Есть какая-то такая продукция? Нет? Какая-то продукция должна быть достаточно уникальной. В принципе, у нас стоят станки, которые делают сложные архитектуры. У нас их делаешь. И они могут выполнить практически любой заказ. Ну, то есть и это будет оправдано, да, Это учитывая будет, ну, уникальный соответственно, камень, учитывая соответственно, у него уникальный... Цена уже другая, потому Да. что там ручная полировка идет. Иди пока. Пойдем. Заводы кусы 45 адӕймаджы. Куыстуатӕн йӕ бон у ӕмӕ куыстӕй ифтонг кӕна 110 адӕймаджы онг, кӕцытӕн уыдзӕн хорз куыстмыздтӕ. Решетников йӕхимӕ уыцы бон райста Гаглойты Алан дӕр. Уыдон бындуронӕй ӕрныхас кодтой дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмахастытыл экономикон фадыджы. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста уӕрӕсейаг делегацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковы сӕргълӕудӕй. Уважаемый Максим Геннадьевич, уважаемые коллеги, рад вас приветствовать в Южной Осетии. Максим Геннадьевич у нас первый раз, поэтому еще раз выражаем признательность, что нашли время, посетили республику. Знаю, что посмотрели ряд объектов, которые строят в рамках инвестиционной программы. И Российская Федерация выстраивает прочное стратегическое партнерство, основанное на взаимном доверии, общих ценностях и устремлениях. Благодаря этому сотрудничеству мы уверенно движемся по пути устойчивого развития во всех сферах жизнедеятельности республики. Уӕрӕсейаг министр Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ президентӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Я очень, очень впечатлен. Да, то есть одно дело слышать, какая это красивая республика, и действительно здесь идет развитие, и видеть это по бумагам, да, по отчетам. Другое дело приехать, посмотреть, как действительно все выглядит. И, ну, в общем, у меня такое очень, очень хорошее, очень сильное впечатление. Вот, и, безусловно говоря, в большем контексте действительно как бы у нас наши народы связывают давние, давние братские, в общем, отношения. Да, тут можно разные слова говорить, но, мне кажется, слово братские самое тут такое уместное. Вот действительно, мы реализуем вместе с вами большой комплекс мероприятий. Вот, и хоть я первый раз в республике, но мои коллеги здесь у вас постоянно, да, я правда, кажется, что они просто тоже очарованная республика. Да, меня как-то. Хуссар Ирыстоны парламенты депутатты къорд та радон хатт фӕхӕццӕ кодта гуманитарон ӕххуыс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы не мбӕстаг хӕстонтӕн. Кӕцыдӕр ӕфсӕддонты президенты номӕй схорзӕхджын кодтой паддзахадон хорзӕхтӕй, афтӕ ма тыхон уагдонадты уӕлдӕр хорзӕхтӕй дӕр. Радон гуманитарон ӕххуыс фӕхӕццӕ нысангонд бынатмӕ. Депутатты къорд ӕрӕджы ӕрыздӕхт сӕрмагонд хӕстон операцийӕ. Уым фембӕлдысты нӕ хӕстонтимӕ ӕмӕ сын радтой гуманитарон ӕххуысы фӕлтӕр. Сӕйраджыдӕр дзы уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ. Нӕ лӕппутӕ ма райстой генератортӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ. Байуӕрстой сӕ Аланийы батальон Плиты Иссӕйы полк Шторм-Осетия хӕстонтӕн цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ ӕмӕ къорд ӕндӕр дӕлхӕйттӕн дӕр. Гуманитарон помощи ЦВМБД в основном, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр адӕймагӕн дон, дон ВМБД, афтӕ куыд нӕ Бӕгъиаты дон дӕр, афтӕ простой дон дӕр. Уый темӕ балхӕнын байдӕн ацы генератортӕ чисты, движоктӕ, дружбатӕ, ноджы бытовой стоит дӕр ВМБД хӕудонӕй, кӕмӕн куыд фыст ВМБД, кӕцы подразделениӕн хӕудонӕн. Депутаттӕ ма радтой дыккӕгӕм гвардион скъолайы ӕххуыс, Дзауы скъола-интернат ӕмӕ Знауыры сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны номӕй дӕр. Депутаттӕ ма семӕ аластой республикӕйы цӕрджытӕ фронтмӕ цы ӕрвитӕггӕгтӕ цӕттӕ кодтой сӕ хиуӕттӕн, уыдон дӕр. Ныффыссын бадӕнцофтӕнӕн второй школа, гвардейская школа, уыцы скъолайы дӕр сывӕллӕттӕ маскировочный сеткӕтӕ дӕр, свечкӕтӕ дӕр бирӕ-бирӕ цыдӕр стымбыл кӕнын бадӕнц помощь, мӕнӕн не фӕстаг бесӕй уыдис. Мӕ сын сӕ иу дӕр фӕхӕццӕ кодтам. Афтӕ Знауыры районӕй дӕр нӕм сӕ сӕрӕбон тынг бирӕ хӕбизынтӕ скодтой, алкӕд коробкӕ сӕ нывӕрдтой, ноджы бирӕ варенитӕ, компоттӕ, консервтӕ, разни-разни адӕм нӕм ӕрбахастой. Мӕнӕ машинӕтӕ цы байдзаг и почти цалдӕр тонмӕ ввахс уыдысты, кӕд фондз тоннӕй къаддӕр нӕ уыдысты, уӕд фылдӕр. Балцы фӕлгӕтты ма депутаттӕ къорд ӕфсӕддонӕн радтой паддзахадон ӕмӕ куыстмидӕггагон хорзӕхтӕ дӕр. Фыццаг сӕмбӕлдыстӕм Четвертый войны базӕй лӕппутыл. Уыди ахӕм хорзӕхджынтӕ ӕрцыдысты указ президента. Ноджы ма нӕм уыдис ведомственный наградатӕ, кӕцытӕ уыдысты Министерство обороны, стыр бузныг цы зӕгъӕм обороны министрӕн дӕр ма, президентӕн Алания батальонмӕ ссыдыстӕм. Тынг хорз нӕ сын встречат кӕнынц алыхатт дӕр. Сӕ командир батальона Ростаев Руслан Шалвович, афтӕ штурм Осетияйы лӕппутӕй дӕр нӕм чидӕртӕ ӕрбаскъӕрдта, уыдонӕн дӕр награжденитӕ уыдис, афтӕ помощь дӕр. Уыйттӕм амбӕлдыстӕм ноджы нӕуӕг структура, нӕуӕг полк, уыйсӕ полк сӕ непосредственный хистӕртимӕ хорзӕхджын ивырд цыдис указ президента уыдонӕй дӕр. Гуманитарон ӕххуыс ӕлхӕд ӕрцыд депутаттӕ иудадзыг сӕ мыздӕй цы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынц, уыдонӕй. Гуезерты лӕппу ма радзырдта, гуманитарон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаджы сын финансон ӕххуыс кӕй бакодтой президент Гаглойты Алан, хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Национ банчы сӕргълӕууӕг Бекъойты Сослан. Афтӕ нӕм уыцы шутмӕ фӕкастысты простой хуымӕтӕг адӕм дӕр, афтӕ нӕ президент Алан Эдуардович Гаглоев, афтӕ нӕм ма фӕкасти Кучмазов Маир, хорз лӕппу, уый дӕр загъта мӕнӕ мӕнӕ мӕ дӕр мӕ бон кӕй онг, уый онг фӕкӕсдзыстӕм. Уыдон нӕм депутаттӕн дӕр сӕ фылдӕр хай иууылдӕр слайдтӕ тымбыл ӕрцыдис, уыдон банымайын байдӕм, фӕдзурын байдӕм лӕппутӕм дӕр, уырдыгӕй дӕр нӕм сӕхӕдӕг радзурын байдайынц. В основном сӕ хъӕм байдӕм мӕнӕ гуманитарон помощи ЦВМБД в основном. Квезеры фырт куыд зӕгъы, афтӕмӕй депутаттӕ хӕстонтимӕ ӕдзух сты бастдзинадыл ӕмӕ сӕ ахсджиаг цы хъӕуы, уый зонынц, зӕгъгӕ. Зӕгъгӕ, хӕстонтӕ бузныджы ныхӕстӕ рарвыстой не мзӕххонтӕн се ххуыс ӕмӕ хӕларзӕрдӕ ныхӕстӕн. Стыр бузныгтӕ загътой иууылдӕр зӕйддӕр Хуссар Ирыстоны чидӕриддӕр йӕ къух фӕдаргъ кӕнын, уӕд алкӕмӕн дӕр раарфӕ кодтой лӕппутӕ. Куыд бакастыстӕм абон фронтыл зӕйддӕр лӕппутӕй цы хӕудонӕн ис тынг боевой дух, иу адӕймагӕй дӕр сӕ никӕй фехъуыстон, что мӕнӕ хӕст куы лӕйтмӕ кӕнног тӕрсгӕ, кӕнног исты ахӕм ӕппындӕр ницы фӕхатыдыстӕм, ӕрмӕстдӕр сӕ иу цел уӕлахиздзинад. Гуманитарон ӕххуыс хуссарирыстойнаг лӕппутӕн ӕрвыст цӕуы сӕрмагонд хӕстон операцийы райдианӕй фӕстӕмӕ. Ацы хъуыддаджы хайад исынц куыд республикӕйы къухдариӕгад, афтӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани рӕстыл бӕстӕн уӕззау азты чи бацархайдта республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты ветерантӕ. Ӕлборты Владимир ӕмӕ Гаглойты Васили ивгъуыд къуыри радтой пресс-конференци, цыран лӕмбынӕг ӕрдзырдтой сӕ бакӕнгӕ ахсджиаг куысты тыххӕй. Паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл 31 азы цы хӕсты цытӕн пресс-конференци уыд информаци ӕмӕ мыхуыры пресс-центры. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ уыдысты ирон телеканалы равзӕрды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы журналисттӕ Ӕлборты Владимир ӕмӕ Гаглойты Василий. Уыдон дзырдтой телеуынынады сырӕзты историйыл, цавӕр зындзинӕдтыл сӕ бахъуыд ахизын. Уыцы азтӕ мысгӕ Ӕлборты Владимир банысан кодта 1999 азӕй бирӕ раздӕр дзырд кӕй цыд бынӕттон телеуынынады саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Первоначально, если вообще говорить о телевидении, это идея, идею смог воплотить в жизнь, значит, Томил Сховаребов, который организовал коммерческую студию, ну, свою, так сказать, на свои финансовые средства, помогали там наши земляки из Москвы, и все, и мы там тоже начинали это становление, так сказать, студийной работы. А потом, когда уже, ну, государство окрепло, и Людвиг Алексеевич, будучи человеком научным, с научной точки зрения подошел, он понимал, что государство должно иметь государственное телевидение. Ӕлборты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, алчидӕр бамбӕрста телеуынынад цӕмӕн арӕзт цӕуы, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон цӕрджытӕн республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутӕ фехъусын кӕнын, стӕй ма конфликтон уавӕрты паддзахады равзӕрды процесстӕ ӕддагон аудиторийӕн хъусын кӕнын. Но нужно было государственное телевидение, как вы правильно сказали, для того, чтобы государство себя осознавало единой цельной структурой и имело, так сказать, рупор. Тогда нас как-то Людвиг Алексеевич собрал на совещание, кто-то еще был там, я, Василий, еще несколько человек, поставил задачу, спросил, можете сделать? Я говорю, можем. Вот. И так вот 13 человек, ну, 14 со мной было, значит, мы начинали это. Пресс-конференцийы хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ паддзахадон телеуынынад арӕзт ӕрцыд иумиаг тыхтӕй. Людвиг Алексеевич тоже привлек наших земляков в Москве, все. И очень нам, значит, в это дело, так сказать, впряглась Северная Осетия, то есть телевидение Северной Осетии. Во главе, значит, этой бригады стоял наш большой друг, Царство Небесное, Олег Доев, который внесли, ну, просто неоценимый вклад и оборудованием, и, самое главное, навыками. Ну, первую аппаратуру вообще этот Людвиг Алексеевич привез сам. Да, лично он привез. Сам в ящиках. На руках. На поезде, по-моему, даже на поезде. В Москве. Его загрузили там спонсоры ящиками, и он сам вот таскал эти ящики. Ӕлборты Владимир журналисттимӕ фембӕлдмӕ абон дӕр ӕрбахаста йӕ блокнот. Уый аивӕй ныффыста фыццаг ӕхсӕвтӕ ӕмӕ фыццаг фӕндтӕ. Вот с этого блокнота, собственно, начиналось государственное телевидение. Помнишь? То есть, ну, во-первых, нужно было оборудование. Вот здесь у меня перечень фирм, московских компаний. Да, вот тут, кстати, вот я когда штатное расписание писал, вот у меня тут редакции, вот я тогда планировал, значит, 4 редакции новостей, политических, социально-экономических программ, литературно-художественных и детских программ, музыкальных и развлекательных. Гаглойты Василий радзырдта уӕды рӕстӕджы телеуынынады операторты ӕрвылбоны царды цаутӕ. Ну, снимать я начал задолго до телевидения, еще в советское время, но снимал на кинокамеру. В клубе «Аполлон». В клубе «Аполлон» Да, и, все и походы вообще во в всякие институте, и дома, там, на улице. Снимал и на 8-миллиметровую пленку, и на 16. Это разные. Потом это долго, это надо потом проявить, потом, в общем, это долгая история. Сейчас у каждого в телефоне кинокамера. Сам купил на свои деньги он камеру, вот эту Красногорск, она тогда стоила, по-моему, 530 рублей. Это несколько зарплат я купил и снимал. Телеуынынады кусджыты цард алы рӕстӕджы дӕр уыд ӕмӕ у цымыдисон. Уӕлдайдӕр та ӕрцӕугӕ цаутӕ куы баххӕст вӕййынц курдиатджын сфӕлдыстадон хъуыдытӕй. Вещей, когда мы снимали кружку пива и кидали чучело с 9-го этажа, а у правительства шло совещание, и мимо окна когда-то пролетел там, все были в шоке. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй абон телеуынынады фылдӕр ӕвдыст цӕуой дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты царды уаг, хуымӕтӕг адӕм ӕмӕ фермертӕ. Вот, больше живых материалов, живых этих репортажей. Ну, понятно, у нас нет такой такого разнообразия производства, но тем не менее, вот там показывали фермеров, помню, да, хорошие там были материалы. Вот, ну, живого надо, живого кадра. Ну, что-нибудь юморного, конечно. Кӕронбӕттӕны пресс-конференцийы хайадисджытӕ телеуынынады кусджытӕн загътой фылдӕр хорз хабӕрттӕ хъусын кӕныны фӕндиӕгтӕ. В свою очередь мы хотим, наоборот, наших молодых коллег подбодрить, чтобы они, наоборот, дерзали. Не бойтесь экспериментировать. Не бойтесь. Главное, хоть какие идеи есть, их надо претворять, попробовать. А вдруг пойдет? А то иногда говоришь, нет, это не пойдет, это не смотрибельно, народ это не будет любить. Откуда ты знаешь? Народ сегодня так это любит, завтра другое. 10 азы сыххӕст ис ацӕугӕ къуыри Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты медиахолдингыл. Дзыллон информацион фӕрӕзы коллективӕн Джиоты Аллайы сӕргълӕудӕй арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Джусойты Константин йӕхимӕ райста ЙОГУ ТВ-йы коллектив ӕмӕ сын арфӕ ракодта йӕ сырӕзтыл 10 азы сыххӕсты цытӕн. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хъарм хӕларадон уавӕрты. Дзырд цыд республикӕйы фӕсивӕдон медиатыгъдад раразмӕ кӕныны фарстытыл. Джусойты Константин банысан кодта, студентты цард ӕмӕ культурон цаутӕ равдисыны хъуыддагмӕ ЙОГУ ТВ цы хайбавӕрд хӕссы, уый. На сегодняшний день ЙОГУ ТВ – это огромный медиацентр с превосходным оборудованием современным и, самое главное, с командой профессионалов. И хочу вам пожелать успехов, новых творческих успехов и процветания. Дальнейшего больше коллективимӕ мӕ университеты размӕ куыд кӕнат Хуыцау не амондӕттӕд. Стыр бузныг. Президенты номӕй хицауады сӕрдар кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Мухаева Ирину Геннадьевну. Ирина Геннадьевна, поздравляю вас. Да, успехов вам хочу пожелать на вашей работе. Спасибо большое. Спасибо. Габараеву Арину Витальевну. Поздравляю пользуйтесь Станишева и с днем рождения. Цалдӕр азы размӕ нӕхи Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет фӕдӕн, хорз ахуырадджы райстон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ разы цыдӕриддӕр гӕнӕнтӕ нын ис, нӕ разы фадӕттӕ ис, уыдонӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайда кӕнӕм. Нӕхи сауады фарсы уыдоны ӕрдыги нын поддержка нын кӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ректораты дӕр, нӕ университеты къухдариуӕгады фарсы дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг ахӕм фадӕттӕ нын кӕй арӕзт. Дӕ зӕрдӕ бирӕ нозтӕй хъахъхъӕны, ӕмӕ алыхуыдтӕ ӕмӕ форсмӕ. Ӕмбӕлон аргъгонд ӕрцыд ЙОГУ ТВ-йы техникон кусджытӕн дӕр. Уыдонӕн сӕ куыст баззайы фӕскадр. Спасибо. Тедееву Карину Анатольевну. Теже ректормӕ, руководителмӕ. Хорз, цытӕ куыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты медиахолдингы директор Джиоты Алла коллективы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн ахӕм ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Нӕ дуджы хӕццӕ рӕстӕг ӕмӕ уӕззау рӕстӕджы кӕд бирӕтӕ ӕрхойынц, мӕнӕ схӕццӕ зинодисы, мӕ цӕнуджы схӕццӕ кӕной, мӕ сбузо кӕной. Мохор хоя мӕ носы фӕсивӕдимӕ кӕсытӕ тынг орӕх ивынч, уымӕн ма чи фӕвӕййы хур дунейы нӕм бирӕтӕ бозойы кусынмӕ, стӕй сӕ дарддӕр окӕнынч кусынмӕ ма дарддӕр дӕр вдисынч ӕнтыстытӕ. Мохор хоям сӕмӕй хӕрзиуӕг ох, сӕмӕй хорзинод уомӕ конд университеты хабӕрттӕ нор нӕ ӕвдисӕм мӕнӕ журӕм, фӕлӕ республикӕйы хъуыддӕгтӕ дӕр мӕнӕн фадат ис республикӕйы ӕддейӕ ӕвдисын. Осетия Ирыстони мӕнӕн базырд кӕй ис, уый руаджы дӕр, мӕнӕн паддзахадон телеуынынад дӕр нӕхи рӕстӕг кӕй ис, уыдоны руаджы дӕр. Алкӕимӕ дӕр нын и хорзӕхостытӕ, мӕнӕн нӕ къухты арозы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Алан Эдуардович дӕр, ды дӕр стыр бузныг, Вадим Ботозович дӕр ӕмӕ алы сӕргълӕууӕгӕй дӕр стӕм бузныг сӕмӕ фадӕттӕ нын и, амӕлттӕ нын ис ӕмӕ архайӕм, сӕмӕй размӕ ссӕуӕм, мӕнӕ республикӕйы хӕрзиуӕгон архайд ӕвдисӕм алкӕмӕн дӕр. Нужно мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын, нужно мӕ фӕнды уӕ ректоры тыххӕй, Вадим Ботозовичы тыххӕй дыууӕ ныхас зӕгъын. Мах ахӕм руководителтӕ фылдӕр кой, уӕд нӕ республикӕ тагъддӕр размӕ сӕвит, мӕнӕн успехтӕ дӕр фылдӕр уайд. Мӕн стыр бузныгӕй тыххӕй, мӕнӕн он создал великолепную команду. Алчидӕр нӕ йӕ бынаты гыццыл хабарӕй хабар репуск кӕнид хуыздӕр. Уӕд нӕ республикӕ дӕр размӕ дӕр сӕ мӕнӕ фӕсивӕд дӕр уымбиликкой, фӕзиккой, мӕнӕ премьер исиккой. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, НФСИС Йогутовӕн дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй ӕмӕ коллективӕн загъта ног сфӕлдыстадон ӕнтыстыты ӕмӕ цымыдисон проектты фӕндиӕгтӕ. Кафтмӕ зарды паддзахадон ансамбль равдыста стыр концерт Санкт-Петербургы. Концертон программӕ арӕзт ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы боны цытӕн. Культурӕйы министрад куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн культурӕйы фадыджы ноджыдӕр чындӕуы бирӕнымӕц мадзӕлттӕ. Санкт-Петербурджы гастролтӕ уыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд». Ӕвдӕм марты Мариинаг театры сценӕйыл артисттӕ равдыстой стыр концерт. Паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концертӕн ӕрмӕст культурон нысаниуӕг нӕй, фӕлӕ ма йын уыд сӕрмагонд мидис дӕр. Концерт уагъд цыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл, стай азы цы хӕсты цытӕн. Концертӕй 4 боны раздӕр Санкт-Петербурджы цӕрджытӕ балхӕдтой билеттӕ иууылдӕр. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн культурон мадзӕлттӕ уадзыны проекты фӕлгӕтты паддзахадон ансамблы коллектив концерттӕ равдисы ӕрвылаз дӕр. Фӕстаг цалдӕр азы ансамблы уӕнгтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой Махачкала, Краснодар, Ростов-на-Дону, Мӕскуы ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Концертон программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ирон адӕмон кӕфтытӕ Симд, Хонгӕ, Хӕххон, Алайнаг ӕмӕ ма Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Паддзахадон ансамблы нӕлгоймӕгты хор цалдӕр зарӕджы бацӕттӕ кодта Стыр Фыдыбӕстон хӕстыл, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Программӕйы фӕлгӕтты паддзахадон ансамбль «Симдӕн» фадат уыд Мӕскуыйы Чайковскийы номыл концертон залы ӕмӕ ныр та Мариинаг театры сценӕйыл концерттӕ раттын. Ацы хъуыддаг фыццаг рады дӕр дзурӕг у дыууӕ бӕстӕйы хсӕн культурон ӕмкуысткӕнынад ахсджиаг кӕй у, уый фӕдыл. Информацион рауагъдон фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.